Tide na di 6th de ɔf Sɛptɛmba 2023. Tide, Sierra Network is privileged fɔ gɛt di ɔganayzas dɛn fɔ di brand new reality TV show, House of Stars, we go bigin sun na Sierra Leone. A lot of reality TV shows dɛn dɔn apin na Salone. Mostly, di wan we yu go mɛmba ɔf ed na fɔ se, o, Housemate Sierra Leone. Uswan egen? A mɛmba wan we na, is it The Strongest? Whatever. Lɛ wi si nɔmɔ naw. Ɛn wi nɔ want fɔ mek dis House of Stars apin lɛkɛ dat. Bɔt di we aw di trɛnd de go fɔ di House of Stars, i luk lɛkɛ fɔ se wi nid fɔ aks kwɛstyɔn. So bikɔs wi nid fɔ aks kwɛstyɔn, dat na di men rizin we mek wi de kam lɛ am na tebul tide. Yɛs, na on Fridays wi kin dil wit ɛntatenmɛnt, bɔt nɔ, wi want sɔm pipul dɛnsɛf we sɔntɛm dɛn se dɛn nɔ pe atɛnshɔn. Sɔm man nɔto Frayde sɛf i nɔ kin de ya. So na in mek tide wi se, on a Wednesday, lɛ wi tɔk bɔt dis House of Stars. Kɔmɛnt ba, lɛ wi no. Yu dɔn yɛri bɔt di House of Stars? Wetin yu tink se i de abawt? Usay yu yɛri am? Na rumɔ yu yɛri? Wetin yu tink se na di House of Stars? Gbeng, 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 gbeng. Wetin yu tink? Yɛs, wi dɔn de yɛri a lot of rumors with the past reality TV shows dɛn. A lot of rumors. If na di Big Sista naw o, if na di wan dɛn bin se Big Brother go kam o, if na di Housemate naw o, if na di Inside the Jungle o. A lot wi dɔn yɛri. Bɔt dis wan kam wit a difrɛns. Triple A, wetin yu min bay dat? Sho mi bay us reality TV show dɔn apin na Salone we dɛn bil os ɛn gi di wina. Us reality TV show dɔn apin na Salone we dɛn bil os gi di, lɛk di wina, lɛk di os, dɛn bil am frɔm skrach? Nɔ fɔ se na wan os we dɛn go we bin dɔn dilapidated, dɛn se lɛ dɛn rɛnovet am. Nɔ, nɔ, nɔ. Dɛn bil am frɔm skrach, tek ɔp. Tɛl mi ba. Bikɔs wetin wi de yɛri naw, wɛl, lɛ wi kam aks di ɔganayzas dɛn. Wi gɛt dɛn on di layn rayt naw. Una kin pliz introdyus unasɛf? Oke, se ladies first. Ladies first, yeah. Okay, okay. Good evening, fambul dɛm. Good evening, Mr. Fambul dɛm, both home and abroad. As una ɔlwez no ɛn rɛkɔgnayz dis vɔys, mi na Dr. Isatou Kakay Jalloh. Mi na di prɛsidɛnt ɛn CEO fɔ Kidafan Company Limited. Mi na a mɛmba fɔ Sierra Network Charity Foundation. Ɛn a de naw so, ɛn a apin fɔ bi a patna to di House of Stars reality TV series. Bɔt bifo wi go alɔng, wi gɛt di CEO fɔ King's Empire, we na Valentine Mark King. So, Val, tek it ɔp. Adu, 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 fambul, una adu. A nɔ go se gud ivnin, a nɔ go se gud mɔnin ɔ gud aftanun, bikɔs Sierra Network de kɔva di ol wɔl. Sɔm pat na di wɔl na mɔnin, sɔm na santɛm, sɔm na nɛt. Fambul, una adu, mi na Valentine Mark King. Valentine, welcome to Sierra Network, bikɔs Dr. Isatou, wi na u de ya. Wɛlkɔm. Thank you. Yɛs, di House of Stars. I bin bigin lɛk a rumor. If a kin mɛmba wɛl, it started way back we natin nɔ bin apin, bɔt dis wan wi si am lɛkɛ fɔ se it's reality. Tek wi tru da jɔni, kwik wan ba, why the House of Stars? Wɛl, House of Stars, as yu se, i dɔn tek a lɔng tɛm we wi dɔn de pripia fɔ am. Wi dɔn tek ia ɔn am fɔ du di pripareshɔn, bikɔs wi pipul we no King's Empire ɛn wi patna dɛn, wi nɔ de du tin we pipul de laf wi afta ɔ wi du tin bikɔs ɔf tin sek. Wi ɔlwez want fɔ du tin we go mek ɔda pipul se, wi nid fɔ ɔp wi gem. Ɛn wɛn ɔda pipul ɔp dɛn gem, i go kam wit bɛnifit na wi kɔntri. Bikɔs if wi ɔl de tink ɔf prɔpa grot, dɛn Salon go divɛlɔp ɛn Salon go gro. So wi dɔn te wi de kuk dis kuk ya fɔ fambul dɛm. Ɛn di jɔni nɔ bin izi bikɔs wi want fɔ tek Salon to a different standard, we na intanashɔnal, nɔt jɔs nashɔnal, bikɔs wi ɔlrɛdi, wi frɛnd dɛm gɛt a nays tin we dɛnsɛf dɔn stat fɔ di kɔntri. So wi tek am se, oke, this is House of Stars, we i de dil wit stars. Lɛ wi gɛt a difrɛn strategy ɛn difrɛn skript, difrɛn plan. So wi go tek di gem intanashɔnal. So that's why wi tek ɔl dis ia fɔ faynali lɔnch ɛn kam wit House of Stars. Fɔ faynali lɔnch ɛn kam wit House of Stars. Na udat kam wit dis aydia pan di Star Prize? Tɛl mi smɔl ba. Na mi, Valentine King. Why? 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 Wɛl, as an entertainer, a sidɔm ɛn luk di kɔnstrent ɔf di indɔstri ɛn di kɔnstrent ɔf di stars dɛm na di kɔntri, nɔt jɔs limited to musicians. Pipul fil se wɛn dɛn se stars, na jɔs musicians dɛm. Nɔ. Stars, futbɔla kin bi sta. Mista Kamara, we dɛn kɔl Musa Tombo, na sta. Sta kin bi Mohamed Kallon, sta kin bi dansa, sta kin bi Sarah Kali, bikɔs na influencer. Sta kin bi ɛni ɔda pɔsin we gɛt followers, we gɛt pipul dɛm we de mɛntɔ am, we gɛt pipul dɛm we biliv in am, in in stetmɛnt we i de kam se ɛvri de. So most ɔf dɛn pipul ya, a de interact wit dɛm. At least 50% ɔf di stars dɛm in Sierra Leone, in all facets, lɛk futbɔla, dansa, musician, ɔl a de interact wit. So a si wetin dɛn de go tru, di kɔnstrent we misɛf go tru na layf, di tɛm dɛm we wi ɔl bin de fɛt fɔ push Salon go bifo pan myuzik ɛn se pan fim as wɛl. So a sidɔm bak ɛn se, fɔ tu rizin mek dis Star Prize kam. Wan ɔf di rizin na fɔ lɛ wi transfɔm di ɛntataynɔ dɛn layf. I mean no disrespect, bɔt a nɔ min se dɛn layf nɔ transfɔm, but added value like a house, a car, plus a starting. If yu wan go bigin shut fim sɛf, a biliv se 100 milyɔn go mek fɔ yu wan smɔl skit. If yu wan bigin go rikɔd sɛf, a biliv se na Salon fɔ naw, 100 milyɔn de rikɔd fɔ yu albɔm ɛn stat yu promoshɔn. If yu wan go bigin du yu soshal midia influencer wok, TikToker ɔ Facebooker ɔ ɛni kayn, a biliv se 100 milyɔn wit yu motoka ɛn yu os we yu nɔ gɛt fɔ mɛmba rɛnt, da 100 milyɔn go bay fɔ yu wan smɔl kamɛra we yu go stat ɔ gud fon fɔ du yu jɔb. So dat na di rizin fɔ di Star Prize. And the second reason is, Yes. Pipul de grɔmbul se dɛn de fiks sho dɛn na Salon tumɔs. A wan lɛ wi lɛf da wan de bikɔs na da wan de wi gɛt fɔ kam to da wan de. Yu no way a aks yu wetin mek, udat kam ɔp wit dis Star Prize? No kidding. Yeah. It's, let me say, i pas 20 to 30 pipul we kɔntakt mi fɔ ɛndɔs dɛn. Ɛn ɔlman wetin du, na da Star Prize. Na da Star Prize. Ɔlman we kam se, "E, Triple A, dis Star Prize, dis Star Prize." So I'm really amazed, lɛk se di House of Stars una ebul kam ɔp fɔ se wi de gi os. I don't even want to start talking about, like, wetin pipul dɛn dɔn de tɔk bɔt previous sho dɛn. We're not here to throw shade at any other show, bɔt wi jɔs de na ya fɔ tɔk bɔt di House of Stars, we wi rili want fɔ no way mek dɛn plan se dɛn de bil os. Ɛn dɛn nɔ jɔs plan am, the house is already almost finished. Wɛl, Triple A, di sɛkɔn rizin fɔ dis Star Prize, nɔto lɛk a throwing a shade, it's like, A lot of complaint de kɔmɔt se dɛn de fiks sho. Exactly. Mi nɔ de de, ɛn a nɔ biliv se dɛn de fiks sho, ɛn a nɔ go se dɛn nɔ de fiks sho bikɔs a nɔ de de. Bɔt fɔ avɔyd dat kayn tin de, mek wi disayd se, lɛ wi nɔ gi physical cash, a huge sum in cash. Why? Bikɔs wi sidɔm gɛt a mitin wit mi tim se, a aks ɛvribɔdi na mi tim, wetin na di rizin we mek pipul de fil se dɛn de fiks sho wit cash prize? Sɔm pipul dɛn rez ɔp kɔnsan, ɛn dɛn a si am se na tru. Let's say this is the first season. Di sho nɔ kam pul di kɔpɔ we wi dɔn put, bikɔs wi dɔn invɛst billions. Dɛn let's say wi put se wi de gi 2 billion leones ɔ 1 billion leone, bikɔs di ayɛst cash prize pan sho na Salon bifo wi na bin 500 million. Let's say wi se wi de gi 1 billion. Dɛn di sho kam kɔmɔt bad, wi nɔ ebul kɔva wi expenses. That's the time we pipul kin wan strike deal. Se, wɛl, maybe, lɛ luk pɔsibul. Udat wi gɛt influence wit, udat wi gɛt kɔnɛkshɔn wit di management? Yu no wetin, lɛ strike deal. Mi man, wi nɔ gɛt 1 billion, di sho nɔ kɔmɔt fayn. Lɛ gi 250 million ɔ lɛ gi 500 million. So fɔ avɔyd ɔl dat, wi disayd se, bikɔs to mi yon faith as a believer, a fil se if yu du dat na layf, yu dɔn chalenj Gɔd in anointing. Udat Gɔd dɔn endorse, udat Gɔd dɔn anoint, se na in fɔ win dis sho. Yu go pul am na in an fɔ yu yon selfishness bikɔs yu star prize we yu se yu gi, yu nɔ gɛt am fɔ gi ɔ yu nɔ wan gi am. So wi disayd fɔ avɔyd dat, se let's put properties and small cash. So dat tɛm de, pɔsin nɔ go se, wi de rog dis sho ya fɔ yu, lɛ yu win dis sho. So di os, na mi ɛn yu tu gɛt di os, so na fɔmyula. Aw yu wan sheb di os wit pɔsin? Aw yu wan sheb motoka wit pɔsin? So you see, so there is no way fixing or match fixing go tek ples, yu no. Ɛn mi na pɔsin we vɛri keen bɔt mi brand, mi famili nem, ɛn mi investors dɛn investment. So a nɔ want lɛ a staf, a dɔn de ɛmplɔy pipul sins 2005 na dis kɔntri. A no aw sɔm ɔf wi kin tink. A nɔ want lɛ nobɔdi sɛf na mi tim ple sɔm intrɛst gem sɛf. So wit ɔl dat, wi disayd se, lɛ wi avɔyd dat tin we dɛn kɔl cash transpired between we and them, huge one. Let's give something that will benefit them, something that will last long, bikɔs mɔni, no mata aw big, if yu nɔ andul am prɔpali, i de dɔn. Bɔt di os, yu go se dat man de sɔntɛm dɔn brok, i nɔ go ripia in os. Ɔ dat man de, i nɔ disɛnt, nɔ ripia in motoka, bɔt at list dɛn go las am smɔl tɛm. So dat na di rizin fɔ di star prize. Ɔrayt. So aw yu bin kam abawt fɔ pik di jɔj dɛm? Oke. Wi luk, wi want fɔ bring fɔrin jɔj we nɔ sabi nobɔdi na di kɔntri fɔ kam jɔj fɔ dis ɔdishɔn, bikɔs wi sabi wi kɔntri we wi de, wi sabi Salon. Wɛda yu du gud ɔ bad, yu mɔs gɛt wan, tu pɔsin we go stand agens yu. So wi want fɔ kip ɛvritin nyutral. Ɛn wi leta sidɔm bak se, nɔ wok awt fɔrina jɔs naw. Wi gɛt padi dɛn. I dɔn te we wi de kam wit big stars na dis kɔntri lɛk Van Vicker, mɛni stars dɛn. A dɔn de bring kam Salon fɔ fim ɛn myuzik. So wi gɛt padi dɛn we wi fɔ bi ebul bring. Bɔt wi sidɔm bak se wi luk at am se yu wok awt wan fɔrina, dɛn i kam tɛl wan sta se mebi i nɔ sabi sing, nɔ sabi pafɔm, dɛn dɛn tek am go tɛl, yu no, tɔn am anɔda we se yu wok awt fɔrina dɛn fɔ kam yumilyet wi yon sta dɛn na ya. So wi kansul dat ɛn disayd fɔ kip am lokali wit pipul wit integrity, pipul we mek sɛns na sosayti. Wi du a prɔpa bakgrɔn chɛk ɔf ɔl di jɔj dɛn we wi bring. Di yɔŋ man we bin de bay mi lɛft on the second day, na South Africa i gro ɔp. Na wan ɔf di big sta in pikin. I jɔs kam bak om. I nɔ sabi pipul dɛn na dis kɔntri bɛtɛ. In mama na wan big TV presenter na South Africa, ɛn in papa na big, intelligent and respectable man na dis neshɔn as well. So wi du a proper shot ɛn wi bring am on board. Dɛn wi luk egen fɔ di uman say. Pipul we dɔn, bikɔs wi gɛt mɔdɛl dɛm, wi gɛt actors, ɔl kayn ɔf pipul. Wi luk egen, wi luk, wi gɛt 10 pipul dɛm, ɛn wi rich awt to sɔm credible and respectable uman dɛm na dis kɔntri, bɔt tɛm nɔ bin pamit dɛm. Sɔm bin de out of the country, sɔm nɔ bin de, sɔm nɔ bin mit ɔp fɔ da tɛm de. So wi gɛt wan wi yon big pɔsin na kɔntri we na Auntie Janet, respectable, i dɔn du a lot of good things na dis kɔntri. Yu yɛri Miss Sierra Leone, Miss Sierra Leone, na dɛn uman dɛm, dɛn ɔl dɔn du dis tin fɔ dis kɔntri. Wi bring am kam on board. Dɛn wi go to di fim say. Wi rich awt to sɔm actors dɛm we gɛt rɛspɛkt na di neshɔn. Wi rich awt to sɔm directors. Dɛn wi ebul silɛkt wan dayrɛktɔ, bikɔs dis entire TV series ɔ TV show, na skript i de dil wit, na lɛk muvi. Na wi de tɛl dɛm aw, na wetin wi rayt, wetin wi gɛt naw, na wi blueprint, na in dɛn gɛt fɔ go akt de. Dɛn pipul kin se yɛs, dɛn de go liv dɛn nɔmal real layf, bɔt ɔlso na sho dɛn we nɔ gɛt prɔpa skript de mek yu si bɔku tɔk, ɔlman de pan bɔku tɔk. Wi gɛt skript, wi de tɛl dɛn aw fɔ ɔpret dɛn layf fɔ di de. Wi gi dɛn wok fɔ du. So wi bring am a dayrɛktɔ we go ebul fɔ luk pipul, bikɔs wi bin gɛt fo key tin dɛn we wi bin de luk fɔ on that audition. Exactly. So na de a bin wan kam naw fɔ aks yu se if una bin gɛt a mitin wit di jɔj dɛm, lɛ una tɛl dɛm se, wɛl, na dis wi de luk fɔ, ɔ una jɔs lɛf am opin? Naw una bin tɔk bɔt di Golden Buzzer. Aw di Golden Buzzer kam in? Hey, Golden Buzzer. Oke. Di Golden Buzzer, dis Golden Buzzer na tin we King's Empire dɔn bay fɔ ova 7 ia naw. Oke. Nɔto tide wi fɔ dɔn introdyus Golden Buzzer na dis kɔntri. Na 7 years ago, wi bin gɛt wan big sho we wi fɔ bin stat fɔ du, we dɛn tif na wi an, ɛn di pipul dɛn nɔ go go to NOSA, dɛn go rɛjista am. Bɔt lɛ wi lɛf dat de fɔ anɔda de. So di Golden Buzzer bin de pat ɔf wi skript, de pat ɔf wi plan, de pat ɔf ɛvritin frɔm di biginin ɔf dis sho. Stat am ova 2, 3 years ago, de plan am, bigin rayt di skript, rayt di skript, rayt di skript, chenj skript, chenj sin, chenj dis, ɔl Golden Buzzer bin de pat ɔf it. So na wi kam wit am, nɔto di jɔj dɛm. Oke, dis Golden Buzzer, di jɔj dɛm we yuz am, na una tɛl dɛm fɔ yuz am, ɔ na based on their own instinct of aw di pipul dɛm du wɛl na di audition, na dɛn yuz am on their own? Wɛl, King's Empire nɔ diktet fɔ pipul. Oke. Wi tɛl dɛm se wi gi dɛm a pawa, an opportunity. Wi gi dɛm di rayt fɔ du whatever dɛn fil se gud fɔ dɛn yon integrity. Oke. Wi gi ich jɔj wan chans fɔ gi a Golden Buzzer. Yɛ. Yɛs. Dɛn, at the end of the audition, di fɔs fo de go stret to di layv sho, we du very well on the audition. Dat de pan wi skript as well. Well planned, ɛn i ɔlso de pan wi skript. Di rizin why, Mr. Triple A, pipul rili nɔ ebul ɔndastand a lot of things. You cannot bring judges to audition people, and at the end of the day, yu sɛn ɔlman bak go vot. Wich kayn kɔpɔ naw yu want? Way yu bring jɔj? To silɛkt wan 10 di bɛst pipul we yu fil se yu want, sɛn dɛm fɔ vot. Oke. So when you bring judges, it's for you to have the best, to know the best. You know, you have to have some small changes we go mek, you know, we are professional people. We are entertainers. We've been in entertainment for years, for over a decade. So wi no wetin na entertainment. Yu no, a fil lɛk we pipul nɔmɔ nɔ go ɔndastand da pat de, yu no, bɔt a nɔ blem pipul bikɔs dɛn dɔn yus to wetin fɔs dɛn gɛt, yu no. Wɛl, na in mek wi de ya naw fɔ lɛ wi jɔs ɛksplen, lɛ ɛvribɔdi ɔndastand se di jɔj dɛm, dɛn gi dɛm di rayt fɔ se ɛvribɔdi gɛt a chans na di Golden Buzzer. If dɛn si sɔmbɔdi we audition wɛl ɛn i mit to wetin dɛn bin dɔn dɛn pripia dɛnsɛf fɔ, dɛn dɛn kin gɛt di chans. So what about di wan dɛn we nɔ gɛt di Golden Buzzer? Dat nɔ min se dɛn nɔ du wɛl. Oke. Sɔm pipul nɔ bin de in the proper mood. A tɔk to wan big, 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 big TikToker tide. Big, big one with hundreds of followers. Tɛl mi se, "CEO, CEO, da day de, mi sɛf tu, mi se, wa kam dɔn naw tɔk se a fɔk ɔp." A se, "Wetin yu min?" Se, "A panik." Yu no, i nɔ min se yu nɔ gɛt Golden Buzzer, yu nɔ gud ɔ yu nɔ intelligent ɔ yu nɔ, no, wi ɔl. I can remember the first time a go na stej, I was in class 5. A gɛt stage fright. A dɔn rehearse. I'm the best student in the school, in my primary school. Imajin dɛn put mi naw na stej fɔ go pafɔm, na pɔz. Frɔm da de de, dat mi frightness go. Yu no? So i nɔ min se, this is the thing we some people don't understand. I'm not here to let them understand. I don't care how some people feel. I'm sorry, but I don't care. You understand? But I just want fɔ lɛ yu gɛt dis se, wi gɛt a lot of intelligent people. My brother, we yu si di finalists dɛn, yu gɛt fɔ no se dis sho na difrɛn sho. Bikɔs wi gɛt sober-minded pipul dɛn pan dis sho. Wi gɛt pipul dɛn we una nɔ, so una nɔ sabi dɛnsɛf, bɔt yu no, and they are determined for the show. Ɛn most ɔf dɛn pipul dɛn de, dɛnsɛf sɛf kin testify. Na jɔs bikɔs ɔf wi scripts, wi rules nɔ pamit wi fɔ upload all videos. You understand? Bikɔs wi gɛt wi yon sistɛm, aw wi de rɔn wi yon gem. I de pan wi audition form se wi gɛt di rayt fɔ upload yu video, fɔ upload ɛnitin we wi kɔva fɔ yu. I de de, ɛn dɛn ɔl sayn am. So wi gɛt di rayt, nɔto lɛk wi de fred pɔsin. Nɔ. Dɛn ɔl sayn am. Na wi rayt fɔ du am, na wi rayt nɔ fɔ du am. Lɛf to wi yon discretion. Wɛda wi wan upload di video, wɛda wi nɔ wan upload am, yu nɔ gɛt kwɛstyɔn, so yu nɔ gɛt rayt fɔ kwɛstyɔn wisɛf. Na wi yon discretion. Yu ɔndastand? So if yu wach dɛn video dɛn de ɔl, Mr. Triple A, you will see, bɔt dis pɔsin de tɔk tɔk so na TikTok ɔ Facebook. Yu no, yusɛf sɛf go shɔk. You understand? Bɔt i nɔ min se they are not good o. They are good and we choose them. So aw mɛni pipul dɛn gɛt fɔ de na di os? Actually, it's above 22, bɔt na 22 wi select. Oke. Don't worry, this show full of twist. All right. If yu si 24, yu aksɛpt am. If yu si 26 naw, yu aksɛpt am. If yu si 25. So aw mɛni wi dɔn gɛt naw? Eight. Eight. Wi dɔn gɛt et. So wɛn di votin de stat? On Monday, the 11th of September, 2023. Oke. Shap 7 in the morning. Shap 7 in the morning. Ɛn i de rɔn fɔ aw lɔng? Until end of the month. Na fɔ 3 wiks wi put am fɔ. 3 wiks. Nɔto 1 mɔnt lɛk we ɔda pipul kin du. Jɔs 3 wiks. Yeah. Oke. End of the month. So wi nɔ go si ivin ɛkstɛnshɔn, about 20 days. Se, o, wi ɛkstɛnd am to 1 wik mɔ. Nɔ, nɔ, nɔ. Nɔ, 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 nɔ. Nɔ. Ɔlrayt. A no se di hype de. A no se di hype i de fɔ di program, di sho, but again, another negative vibes luk de kam insay we a nɔ tink tu se ɛnibɔdi want fɔ invest in Sierra Leone, whether it's an entertainment or any other thing. This is an investment. A want mek pipul ɔndastand. Yeah. It's an investment. Na mɔni. A lot of wi we de ala ala so na social media, wi nɔ ivin gɛt pambodi na Salone. Let alone somebody se in de bil a os fɔ a winner. Yu ɔndastand? So sɔmtɛm bifo wi jɔs tek wit di narrative de rɔn rɔn, tek a pause fɔs, ba. Tink, jɔs lɛk aw di CEO Val dɔn se, fɔ se, aw yu go, yu bil os, ɛ? Yu se yu bil am fɔ a winner, dɛn yu se fiks sho. Wɛl, lɛ di pɔsin go bil in os, dɛn i kam nɔ. Dɛn i kam gi di os to King's Empire, se, wɛl, una jɔs mek lɛk a win, una gi mi mi os bak. Bikɔs sɔmtɛm, yu no, we dis tin bigin go, a bigin fala, de fala, se sɔm ɔf di tin dɛn we a de yɛri, wɛl, lɛ mi kam wit di ɔganayza dɛn, lɛ dɛn kam tɛl mi bak. Bikɔs to misɛf sɛf fɔs, i nɔ mek sɛns. Ɛn a si a lot of pipul. Mi ticha we tich mi, di fambul dɛn we ɔlwez bɛn mi, a nɔ bin no fɔ dɛn ɔl. A gi dɛn fri. A go jɔs go luk yu bikɔs ɔf wetin a go gi yu. A, wa. Pipul nɔ, pipul. Ɛn a si a lot of pipul egen we de se, o, dɛn nɔ de yuz Golden Buzzer na reality show. And I take exception to that. A de kam, Val, bikɔs a fil to se doz pipul dɛn we de propagate dat, if di wan we dɛn bin fil to se fɔ go insay di os, if i bin go, they are not going to say that. Dɛn nɔ go se dat de. Yeah. Yes, carry on, Val. Di tin we pipul nɔ de ɔndastand, reality TV show nɔ de governed by the rules of the government or the country or an individual. I de governed by the rules of the organizers. Na wi sho, na wetin wi want du, wi de du. Na wetin wi want akt, wi de akt. Di twist we wi want gi, na wi de gi. Wi ɛgzaktli plan dis bikɔs why? Wi want dis dat apin to apin. So wi plan am. Na so di sho de go. That's a reality TV show. Pipul gɛt fɔ lan. Naw dɛn dɔn gɛt sɔm pipul we rili no wetin dɛn de du. So dɛn jɔs gɛt fɔ gɛt dɛn peshɛnt, lɛ dɛn lan frɔm dis nyu batch. Na dat a de advays dɛn. Bɔt lɛ dɛn rɛdi o. Golden Buzzer, na in dɛn gɛt so dɛn de pan 1 wik, 2 wiks naw. Lɛ dɛn rɛdi. Tin dɛn we dɛn de kam si, dɛn go de pan dat, so dɛn te sho dɔn, yu de pan slip, di kɔmpin dɛn de pan vot ɛn de win. Oke. Naw a want mek wi kam tɔk. Yɛs, carry on. Ɛn sɔri, sa. Ɛn dɛn se reality TV show nɔ gɛt Golden Buzzer. My brothers and sisters, this is not just your ordinary reality TV show that you used to. The Big Brother Naija, Big Brother Canada, Big Brother Salone or Housemates, Big Sister, Big Papa, Big... No! This is House of Stars, man. Come on, open your head. This is House of Stars. Everybody there are talented people. They are stars. They are stars. This is different. It's not your ordinary show. Ɔlrayt. Wi tɔk smɔl bɔt da say de. A tink na de a wan kam wit Dɔktɔ naw about transparency and, like, the reality of the show. The winner is gonna be the winner. Going forward, what are we looking forward to? Yes, Doctor. Hello. Thank you very much, Val, for really highlighting the vision for this show, as well as, you know, wetin Sierra Leoneans dɛm both home and abroad fɔ ɛkspɛkt, you know, fɔ dis reality TV series ɔ sho. Bikɔs wi de se series bikɔs wi no se not only season 1, 2, 3, 4, wi de op fɔ gɛt multiple seasons dɛm. Lɛk ivin da pikin we dɛn de bɔn yɛstade ɔ we dɛn bɔn dis mɔnin, fɔ no se, yu no wat, dis sho stil de liv ɔn. Yu no, wi go kam ɛn wi go ɔdishɔn fɔ am, bikɔs wi no se di sho credible, bikɔs wi no se di sho gɛt fɔ bi transparent, ɛn wi no se di sho gɛt fɔ bi fair in terms of judging, in terms of, you know, di prizes dɛm we wi, di vision we Val, dis na Valentine Mark King in vision. I have to say, I just happen fɔ bi an investor, you know, with the show, ɛn a jɔs biliv in wetin i ɛksplen to mi, we mek a kam on board, rayt? So dat na wan tin a wan lɛ ɔl Sierra Leoneans dɛm, yu no, we de sɔpɔt dɛn fans dɛm, dɛn followers dɛm, yu no, lɛ dɛn no se dis sho gɛt fɔ bi outstanding, ɛn i gɛt fɔ bi sɔntin we wi nɔ ɛva si, and we already seen that. Ɛn lɛ wi jɔs bi peshɛnt, lɛ wi tray fɔ bi professional in wi yon we, ɛn lɛ wi tray fɔ bi respectful, yu no, ɛn no se wetin wi em na di prayz we dɛn dɔn put asay, ɛn ɔlso we yu win, wetin yu gɛt fɔ tek ɛn du wit da yu winning de. Yu go mek an impact na sosayti, yu go mek a difrɛns na sosayti, bikɔs fɔ lɛ dɛn gi yu os, dɛn gi yu motoka, dɛn gi yu mɔni, di os ɔlrɛdi furnished, i gɛt ɛvritin. Wetin go bi yu yon contribution to Sierra Leone? Bikɔs sɔm ɔf wi, wetin mek wi de na di entertainment industry, nɔto fɔ se, o, wi de luk fɔ mɔni, wi de luk fɔ tin dɛm we wi go ebul fɔ transfɔm di industry so dat di nɛks jɛnɛreshɔn ɔf pipul dɛm we de kam ɔp go rili si se, yu no wat, wi brɔda dɛm ɔ wi big brɔda dɛm, wi anti dɛm, dɛn bin le di fawndeshɔn fɔ wi. Lɛ wi tek am, lɛ wi go wit am. Jɔs lɛk aw wi de admaya ɔda kɔntri dɛn. A biliv se wisɛf, wit dis nyu vishɔn, wit dis nyu mɔdɛl na wi kɔntri, wi no se Sierra Leone, wi go tek am to a different height. All right. Because I feel to say, the integrity of the show, whatever dɔn bi pipul dɛn past ɛkspiriɛns na difrɛn sho dɛn, a nɔ tink se dɛn fɔ yuz am fɔ kam afta the House of Stars, you know? And it's an investment. A de ripit am tu tu tɛm. Na invɛstmɛnt dis. Yu nɔ want fɔ pwɛl anɔda pɔsin in invɛstmɛnt. Bikɔs whatever yu tink to se fɔ naw, na ɔdishɔn fɔm dɛn. Yu no ɔmɔs fɔ bi lɔs? Eh? You know? And on top of that, there's gonna be a 100 million and there's gonna be a car. So wetin di sɛkɔn man gɛt? Di sɛkɔn man sɛf gɛt mɔni, i gɛt 50,000 nyu lion. So na 50 million lion. 50 million. So na fɔs ɛn sɛkɔn nɔmɔ de gɛt? Fɔs, sɛkɔn ɛn tɔd. Imajin. Wetin di tɔd de gɛt? Imajin. Tɔd man gɛt 25 million ol lions. Oke, 25 million, 25, 50, 100. Yɛs. Oke. Ɛn wi gɛt ɔda tin dɛn we wi de wok ɔn bikɔs wi go liv a lot of room for improvement. Oke. Wi de pan tɔk to wi spɔnsa dɛn fɔ brand ambassadorship, and most of these things are, some of them are compulsory for sponsors. You know, the thing is, I just wish pipul kin wet ɛn si wetin dis sho de briŋ fɔ dɛn. Seriously, 'cause we are losing some certain sponsors right now because why? Dɛn jɔs want fɔ kam yuz wi ɛn yuz di stars dɛn. I'm gonna say this directly. You understand? Ɛn mi ɛn mi patna dɛn nɔ de tek dat. You can't use us and use our stars. Wi nid fɔ bɛnifit. Wi nid brand ambassadorship fɔ dɛn. Wi nid ɔda facilities fɔ dɛn. Wi nid, for example, if na intanɛt kɔmpni, wi stars dɛn fɔ gɛt fri intanɛt fɔ at least 1 ia. Bɔku bɔku bonus privileges fɔ dis pipul we gɛt fɔ kam di sho. So wi jɔs wish dɛn ste tayt ɛn jɔs fokɔs ɔn dɛnsɛf. Lɛ Gɔd mek dɛn win di sho ɔ de insay di tɔp 5, tɔp 10 or whatever. Ɛn nɔto ɔl di mɔni di tin o. Wi de kam gi ɛdyukeshɔn we yu go fɔ go pe na Amɛrika skul ɔ London skul ɔ Salon skul, sɔntɛm 10 million, $1,000, $40,000 fɔ. Sɔntɛm bak yu go na skul ɔl, yu nɔ gɛt na sɛns de bak, yu nɔ stil ebul manej yusɛf. We dɛn kɔl stardom management. Ɛvri Wednesday, wi gɛt 1 awa wit dɛn in educating them how to handle your social media platform, how to handle your stardom, how to handle, you know. So there are a lot of benefit de na di sho fɔ pipul. A lot. Wɛl, fambul, yu we de yɛri, yu dɔn yɛri frɔm di CEO insɛf, Val. I se a lot of, a lot of, a lot of de insay di sho. So, going forward, bikɔs wi kin si se afta di sho dɛn, tin dɛn kin apin we kin go sawt fɔ sɔm pipul dɛn we kin win ɔ sɔm man we nɔ mek am, ɛn pipul dɛn, lɛk ɔdiɛns dɛn, fɔlowa dɛn kin kam fɔ kam afta ɔganayza dɛn. So wetin una dɔn du fɔ tin dɛn lɛk dis, fɔ mek di kɔntɛstant dɛn no se, wɛl, afta, wɛl, na so wi ɛkspɛkt yu, ɔ we ɛvritin dɔn dɔn, wi nɔ gɛt an so pipul we kam afta ɔs egen se, o, na una tek dɛn pipul ya, una dɔn mek dɛn so. Tank Gɔd fɔ una fɔs, na pipul dɛn we de out there, already been there, nɔto se una go tek dɛn frɔm nowhere ɛn wetin sɛf. So wetin na di ɛkspɛkteshɔn? Wetin di stars dɛn de ɛkspɛkt? Afta wetin una dɔn engage dɛn, bikɔs wi dɔn si usay sɔm pipul dɛn afta, dɛn nɔ ebul kip wit di stardom do. Dɛn nɔ ebul bikɔs i kam big pas dɛn. Wi si aw tins kin apin. Dɛn ɔda pipul dɛn de kam bak, na di ɔganayza dɛn de kam fɔ se na dɛn, na dɛn. So wetin una dɔn du fɔ lɛ dis pipul ɔndastand? A no se yu dɔn tɛl se yɛs, una gɛt lɛk 1 awa we una kin mit wit dɛn fɔ sho dɛn ɛn tɛl dɛn. Wetin egen una dɔn mek dɛn ɔndastand se afta di sho, na dis na di ɛkspɛkteshɔn, ɔ lɛ dɛn nɔ ɛkspɛkt dis frɔm una? First of all, first, wi ɔlrɛdi gɛt a huge experience in managing stars. Oke. Bikɔs wi gɛt record label ɛn wi no aw stars de tink. Wi no aw pipul, mɔ wi Sierra Leonean stars, di tɛm dɛn we wi fɔ ɔmbul, we wi dɔn bigin gɛt to breakthrough, na di tɛm dɛn we wi de kapu di stardom, na di tɛm dɛn we wi de fiti ay, na di tɛm dɛn we wi de fil se wi big pas wi manija dɛnsɛf ɔ udat mek wi. So we know all that. That's why we have a contract. Okay. We cannot add value in your life. We know you are a star. But you coming to House of Stars, these are something, first of all, a wan lɛ pipul no. Nɔbɔdi nɔ big pas House of Stars. Nɔbɔdi nɔ de Salon we big pas House of Stars. Dis a de se am plen. Bikɔs di rizin way yu nɔ big pas House of Stars, wetin House of Stars de gi yu fɔ 9 wiks ɔ 10 wiks ɔ 8 wiks in dat os, yusɛf sɛf nɔ go gi yusɛf dat frɔm we yu stat yu career. Wi de gi yu ova 60 days visual non-stop. Wi de mek yu, come on. Lɛ pipul nɔ fil se dɛn big pas di sho. And secondly, di sho in value, di sho in the vision, the projection of this show for season 2, season 3. You should be proud of yourself to say, "I was part of it. We begin it. I was in that house season 1." Because we're gonna go far. Trust me, we're gonna go far. And nobody can stop that, pas God. All right. Nobody. Sɔmbɔdi kɔmɛnt. Yeah, and so, so di value we wi de gi, lɛ a tɛl yu dis. Di value we wi de gi is wi gɛt kɔntrakt we wi de gi to ɔl dɛn pipul we gɛt fɔ finally mek am fɔ ɛnta na di os. Se if yu fortunate fɔ bi di winner, wi gɛt 1 year contract wit yu bikɔs yu de kɛr wi brand fɔ wan ol ia. If yu go du bad sɛf, for example, yu go fɛt na strit ɛn bit yu, na wi ɔl dɛn dɔn bit. Yu go du so se dɛn du, na wi ɔl dɛn dɔn bit. Imajin dɛn se House of Star winner, na in de du, no. So we're gonna have a conversation with you. I believe the reason why you come into this house is for you to have a futuristic strategy in your life. So we're gonna help you in that journey throughout that year. If yu na pɔsin we de lisin ɛn lan, to mi God ɛn dis de, my brother Triple A, da pɔsin go bikɔm an icon na dis neshɔn and beyond. Because we have professionals. Okay, yes, Doctor. Wɛl, a jɔs api fɔ no se, which I already dɔn discuss dis wit Val about di pipul dɛn we gɛt fɔ win regarding to di kwɛstyɔn we yu aks. Yu no, wetin na sɔm ɔf di guidelines dɛn ɔ guidance wi go provide to pipul dɛn we go, ɔ di pɔsin we gɛt fɔ win dis. Yu no, fɔ mi, mi yon vision really, ɛn wetin a op, a biliv se it's already in the blueprint we dis reality TV show gɛt fɔ fala. Yu no, di winner gɛt fɔ bi a role model na society. Di winner fɔ bi sɔmbɔdi we ɔda pikin dɛn, we dɛn si dɛn based on wetin dɛn dɔn win ɔ di achievement ɔ di accomplishment we dɛn dɔn gɛt out of this House of Stars fɔ dis 2 mɔnt we dɛn de togɛda wit ɔda individuals dɛn, dɛn go ebul fɔ tek from there and tray fɔ mek impact to ɔda wan dɛn we de kam ɔp, as well as also fɔ mek impact na wi kɔntri. Jɔs lɛk Val dɔn highlight about being an icon in society, it means a lot. Wi gɛt a kɔntri we vɛri smɔl, wi ɔl no, ɛn ɛvride wi de kray fɔ certain tin dɛn fɔ lɛ i apin, yu no, na di kɔntri. Yu no, dis sho gɛt fɔ transform da individual de to a pɔsin we go want fɔ see a difference happening we i kam to wi crisis dɛn, wi tin dɛn we wi de tɔk abawt. They are stars. When you are a star, if wi de wach Hollywood, wi de wach, yu no, di music industry na overseas, no mata usay yu de, yu de si dɛn stars dɛn ya so de mek great impact na difrɛn communities dɛn. So wi want fɔ also si se dis pɔsin go bi an example of that na wi kɔntri, Sierra Leone. Ɛn ɛvribɔdi no se fɔ lɛ yu kam, yu invest na Sierra Leone, i tek tru pashɔn fɔ lɛk yu invɛst na wi kɔntri, because there is very little accomplishment you can get in returns of your investment. But if yu pashɔnet ɛn ɔlso da vishɔn de blended wit di vishɔn we Val put togɛda wit di tim fɔ dis sho, a biliv se, yu no, wi ɔl go provayd da gaydans de se, yu no, jɔs bikɔs yu dɔn win, nɔ min se fɔ kat fɛda, nɔ min se fɔ jɔs fil lɛk se, yu no, a dɔn win, a nɔ de ɔnda kɔntrol. Wi de si ivin Miss Universe, wi de si Miss America. Dɛn gɛt task dɛn we dɛn de asayn dɛn fɔ du ɔntil dɛn lɔs dɛn krawn to di fɔlowin wina. So a de op se na dat go kɔntinyu, ɛn a go op se pipul dɛn go bigin de tink in that direction. Bikɔs if dɛn nɔ de tink in that direction, yu no, dɛn di pɔsin we wi nɔ de ɛkspɛkt se i go win sɛf, na in go win dis sho, na in go kam, i mek a difrɛns, and then, you know what? Fɔ wi, we have to be neutral. Ɛvribɔdi, ɛvri kɔntɛstant gɛt di rayt fɔ win dis sho. So nɔbɔdi nɔ de se, yu no wat, dis na in fɔ win, dis na in nɔ fɔ win. Nɔ, wi nɔ gɛt dat mɔch de, yu no, i de kam to a pɔynt, yu no, wi go si a difrɛns wit votin ɛn ɛvritin, bikɔs yu de lɛf am fɔ lɛ pipul dɛnsɛf gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ mek a silɛkshɔn ɔ fɔ mek a disishɔn as to udat go win. Okay, there is a question. A nɔ no udat go chuz fɔ ansa am. I se in kwɛstyɔn, a tink mebi Val, i se in yɛri se sɔm pipul dɛn ivin we gɛt golden buzzer, dɛn nɔ bin mit di kraytiria fɔ bi a sta. Aks di pɔsin, if di pɔsin de yɛri mi, lɛ i nem wi bay udat na dis pɔsin we nɔ mit di kraytiria, bikɔs wi kraytiria, yu gɛt fɔ gɛt mɔ dan 10,000 fɔlowas. Ɛn ɔl di pipul we gɛt golden buzzer, lɛk Pete Weezy, i gɛt ova 10,000 fɔlowas, a myuzishan. Lɛk Alhaji Mansaray, fɔma Mr. Sierra Leone 2022, i gɛt mɔ dan 10,000 fɔlowas. Dis pipul gɛt mɔ dan 20, 30,000, fɔ ɛgzampul. A jɔs de kɔl 10,000. Dɛn Ramsey gɛt mɔ dan 10,000 fɔlowas frɔm Ghana. Dɛn Sajin gɛt mɔ dan 10,000, we na Aminata Bawa ɔlso. Dɛn di ɔda wan, Awa Dumbuya gɛt mɔ dan 10,000. Ɔl dis pipul, sɔm ɔf dɛm gɛt 100 ɛn sɔmtin tawzin fɔlowas. Ɛn wi kraytiria stet am klia se if yu gɛt mɔ dan 10,000 fɔlowas, dɛn yu ɛlijibul fɔ ɛnta dis sho. And my brother to you, I don say this earlier. Sɔm pipul, many ɔf wi kin misɔndastand di kɔnsɛpt. Dɛn jɔs fil se we dɛn se sta, yu fɔ bi a myuzishan ɔ an aktɔ. Nɔ. Oke. Sta kin bi a TV presenter. Sta kin ivin bi a kukri uman. Oke, Miss Curvy, di ledi we win Miss Curvy. A nɔ ɛva mit am, a nɔ ɛva sabi am. Di sho dɛn ost am na mi arena, na mi otɛl. A nɔ ivin de na di sho. We Nasser Ayub dɛn kam, bikɔs na bin dɛn na di jɔj. We dɛn kam na mi ɔfis, dɛn se, "Wi dɔn dɔn una di rizɔlt." Na so una kalkyulet am, una put am togɛda. A se, "Udat win?" Na in dɛn kɔl di pɔsin nem. Na so na Yadi Mutkaki, una go anawns di wina. This is how I operate. Yu ɔndastand? So, sta, da kukri uman sɛf, ɛn da uman de na kukri i bin de sɛl. Bɔt gɛs wat? I gɛt thousands of followers na in TikTok. Bikɔs i de sɛl in kukri sɛf, i de vidio, i de du so, i de mek so. Pipul dɛn de go pak na in ples. Dɛn na afta i win di sho naw we wi invɛstiget, mek sɛn pipul go visit and all. Yu ɔndastand? So yu sɛl kukri sɛf, as long as you have 10,000 followers, you are a star. Bikɔs pipul, 10,000 pipul nɔ aydul fɔ de fala yu. Na bikɔs dɛn si sɔntin biɛn yu. Yu gɛt sɔm sta dɛn we na myuzishan dɛn, dɛn nɔ ivin gɛt 2,000 fɔlowas. So i nɔ min se pas yu bi a musician or an actor, na yu na sta. People need to learn this. So ɔl di pipul we gɛt golden buzzer are stars. Dɛn go way beyond the stardom, even our criteria. So lɛ nɔbɔdi nɔ ful dɛn, pliz. Ɔl di pipul we wi drɔp, wi drɔp ɔp to 15 pipul we nɔ gɛt 10,000 followers. Wi drɔp dɛn. Ɛn di jɔj dɛn, wi gi dɛn di opportunity. If yu wach di audition videos, yu de si sɔm ɔf di jɔj de se, "Why do you hide your likes?" Wi tɛl dɛn ɔl fɔ ivin cross-check. Wi asistant prodyusa na in krɔs-chɛk fɔ wi. I gi mi di pepa dɛn. Misɛf sɛf krɔs-chɛk am. Dɛn mi wɛf sɛf ɛp mi krɔs-chɛk am. Then I told the judges again, cross-check them. Watch the audition video, you see some of the judges say, "I did not see." Bifo yu kam na stej, dɛn dɔn opin yu platfɔm, dɛn dɔn wach yu, udat yu bi, udat yu nɔ bi. So dis sho, i difrɛn o. I difrɛn. Lɛ pipul nɔ de lisin pipul de tɛl dɛn rɔbish, rɔbish. I difrɛn. So, until wi dɔn yɛri, dis sho i difrɛn. So afta 3,000, ɔlrayt. So wetin una wan lɛf wit wi? Okay, a jɔs want fɔ kam in ɛn se, yu no, bifo ivin a se wetin a wan lɛf wit ɛvribɔdi, a tink i go mek sɛns, yu no, if sɔm man gɛt kwɛstyɔn abawt, yu no, di golden buzzers, yu no, vidio dɛn dɔn de go awt fɔ ɔl di wan dɛn we gɛt di golden buzzers. Yusɛf go wach ɛn bi di jɔj to di silɛkshɔn, way da jɔj fil se dis individyual dizav di golden buzzers. Yu no, in layf, yu gɛt fɔ bi priped, bikɔs dat na in mi biliv in, and I'm sure we all believe in that. If yu nɔ pripia fɔ yu asaynmɛnt ɔ yu tɛst we yu de go tek, bikɔs jɔs tek am se we yu go fɔ da ɔdishɔn, na ɛgzam yu de go. Nɔ tek am se, "O, yu no wat, dɛn go sɔri fɔ mi bikɔs, yu no wat, a luk lɛk dis, yu no, ɔ bikɔs a dɔn du dis." Yu de si satin individyual dɛn, frɔm dɛn drɛsin to di shu we dɛn wɛr, to di awtfit we dɛn wɛr, yu no, ɔl tɛl yu se dis pɔsin i rɛdi gbem fɔ lɛ i kam pafɔm, lɛ i du di rayt tin so dɛn go silɛkt am. So a go dɛfinitli ɔj yu fɔ go na di chanɛl, yu no, ɛn go wach ɔl di golden buzzers dɛn ɛn si fɔ yusɛf aw dis pɔsin pafɔm. Dɔktɔ, dɔktɔ, yɛs, sɔri, sɔri, ma. I'm very sorry, ma. Yu si, a bin dɔn tɛl yu se a nɔ go ɔn layv sɛf ɔ ɛni intavyu, ɛn a dɔn stɔp Ibrahim wit PR tim, ɛvribɔdi nɔ fɔ go layv, nɔto so? Di rizin way wi de du a sho, yu ɔndastand? Ɔda pipul, wi nid fɔ lan, wi nid fɔ gro ɔp, wi nid fɔ fɔgɛt abawt Salon. Jɔs stand wan say, stand stil. Stand stil, na in Salon. Frɔm we wi de grap ɔp, wi sabi Sam Bangura Building, Salon Commercial Bank. Na dɛn nɔmɔ, wi nɔ de gro. Wi nid fɔ gro. We are the young generation. Wi nid fɔ implimɛnt tins, ɛn di olda wan dɛn nid fɔ aksɛpt di grot we wi de prizɛnt to dɛn. Wi nɔ de tɔk to yu fɔ kɔnvins yu fɔ abawt Golden Buzzer. You like it, you be in the show. You don't like it, you leave the show. Wi sho, na wi prosidɔ, na wi sistɛm, na wi de rɔn wi sho. Wi nɔ de kam ya fɔ tɔk to yu, fɔ kɔnvins yu, bɛl yu. No, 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 no. This is our show. We are here to talk to Triple A ɛn advat wi sho fɔ di pipul dɛn we want Salon fɔ go bifo. Di pipul dɛn we aksɛpt Sierra Leone in chenj. So lɛ dɛn sabi bɔt di sho. Di wan dɛn we nɔ yɛri bɔt di sho yet, lɛ dɛn mit wit wi, a min, yɛri frɔm wi, di dayrɛkt pipul ɛn ɔl. So, dɔktɔ, udat wan de wach am, i gɛt in miskɔnsɛpt, i gɛt in ɔndastandin, i ɔndastand, it's fine. Wi dɔn muv. Wi nɛks stej na votin stej. Udat, frɔm naw to Satide, wi de pul wi flayas dɛn fɔ wi kɔntɛstant dɛn we go to di nɛks stej. Dɛn una vot fɔ whoever yu fil se yu lɛk. If yu nɔ lɛk pɔsin, yu nɔ gɛt chɔys yet, sidɔm, wet we di sho stat ɛnd ɔf Ɔktoba. Dɛn wach di sho di fɔs 1 wik. I guarantee you, you will have somebody that you will love and you will vote for. So, dat na mi advays to pipul. Well said. Not so, Dɔktɔ? Oke, i luk lɛk se, CEO Val, wi dɔn yɛri wetin yu se. Wi gɛt fɔ tɔk to di PR tim. Yɛ, a dɔn yɛri wetin yu se, bɔt dɔktɔ, kɔntinyu. Wi gɛt fɔ tɔk. No, bikɔs sɔm pipul, no, a ɔndastand. A ɔndastand di frɔstreshɔn, yu no. A ɔndastand, bɔt yɛs, a ɔndastand di frɔstreshɔn. Wi gɛt fɔ tɔk. Yɛs, dɔktɔ, kɔntinyu. Wɛl, as a bin de se, so wi de op se wi Sierra Leoneans dɛn, wɛda yu de om ɔ yu de abrɔd, udat yu wan sɔpɔt, sɔpɔt am. tray fɔ bi peaceful, tray fɔ bi loving, tray fɔ bi respectful. Ɛn no se dis na a show we wi biliv in, na a show we wi no se go kam transform di entertainment industry. As many of una no mi, una no se mi na a movie producer. Bɔt fɔ dat kam bak, a se, yu no wat, reality show, a want am gbam. Yu no, dat fɔ tɛl yu se, yu no wat, wi rɛdi fɔ chenj di narrative about Sierra Leone entertainment. Ɛn mi, ɛnitin we de mek Salon go bifo, na dan de, dɛn na dat a kin go jɔyn ɛn a jɔs kin put mi mɔni de. Yu dɔn ɔndastand? Ɛn wi we de liv na overseas, wi no se i nɔ izi fɔ mek mɔni, ɛ? So as a pak mi motoka so, a de tɔk. Naw a tɛl yu, a jɔs kɔmɔt wok. So duya, lɛ wi bi positive minded. Lɛ wi no se dis show de na so fɔ mek a difrɛns, fɔ bi difrɛn. Ɛn wi ɔlrɛdi no se i difrɛn, rayt? Una dɔn si di theme song, House of Stars, yu no, fame is business, yu no, and all that. Ɛn ɔlso, una dɔn si di os. It's built. It's already almost done. So dis nɔto fek fek. Dis nɔto ɛnitin we sɔmbɔdi de kam du fɔ mek i go gɛt in mɔni. Dis na sɔntin fɔ tɛl yu se, yu no wat? Dɛn pipul ya, dɛn incredible. Dɛn pipul ya so, dɛn want fɔ si Salon go bifo. Val, yu no, if pipul dɛn nɔ tɛl yu, wi no se yu de du so mɔch na di entertainment industry. Ɛn dis na additional bonus we yu dɔn gi. Ɛn dɛn wi we jɔs stat, wi we jɔs kam, wi jɔs want fɔ jɔyn yu ɛn biliv in di vision ɛn no se, yu no wat, wi go mek a difrɛns na sosayti. Pipul dɛn we de na so, wi ɔl no se i lɛk Salon. Da wan de, i sidɔm na 6 days a week, de tɔk bɔt tin dɛn we fɔ chenj wi kɔntri. So, and I'm sure insɛf, na in mek i tɛl wi at the beginning of this show se, if dɛn Sierra Network Radio sɛf nɔ tɔk bɔt dis, yu no, dɛn, yu no, wetin yu min se yu de kɔva issues dɛn na Sierra Leone? So he's done that. And in the middle of the week, thank you so much, Triple. Thank you to all mi Sierra Network fambul dɛn, famili dɛn, yu no, ɛn di pipul dɛn ɔl we de lisin to wi, both na YouTube as well as, yu no, the Facebook Live right now. We thank you. Wi want lɛ una luk fɔwad to di program ɛn to dis show ya so fɔ no se, yu no wat, Sierra Leone na di land that we love, and Sierra Leone go rise again. Thank you very much. All right, thank you, Doctor. Thank you, Val. Maybe a go kam bak wit wan ɔf una. A de kam opin di fon layn, lɛ wi yɛri few reaction frɔm pipul dɛn we bin de lisin. Yeah? Oke. All right, thank you. Yes, thank you. You're welcome. Oke. Di fon layn opin naw. If yu want fɔ, mebi yu dɔn yɛri, yu no, yu dɔn yɛri wetin. Yɛs, a ɔndastand. Lɛ a clarify dis say. Moe Musa, na 10,000 followers, nɔto 3,000. Ɛ? Na 10,000 followers, not 3,000. Ɛ? Di fon layn opin naw. Di fon layn opin. Yeah? Lɛ wi yɛri wetin na yu yon take on the House of Stars. They are listening. Yeah, maybe a go kam wit dɛn bak, mek dɛn kam fɔ ansa sɔm ɔf di kwɛstyɔn dɛn if i bi se wi nid more clarification from the organizers. Yɛs, Jonathan, wetin yu gɛt, sa? Yeah, good morning from Japan, Tokyo. Yes, sir. First of all, I would like to say a very big thank you to the organizers and putting Sierra Leone fresh on the map on a show like this. But I got one or two advice we a want gi di organizers. You see, this country that we love, wi dɔn gɛt many, many shows dɛn we kam na da kɔntri de, more especially wetin una de tray fɔ du, i go bi sɔntin difrɛn, according to una yon explanation. Bɔt ɛni kɔntri we sɔntin similar lɛk dis apin, yu nɔ go jɔs de ɛkspɛkt se pipul dɛn go aksɛpt wetin yu se, oke, i gɛt fɔ bi pawaful, i gɛt fɔ bi gud, i gɛt fɔ bi dis, i gɛt fɔ bi dat. Una de tray fɔ ɛnkɔrej criticism frɔm ɔda pipul. Ɛn una nɔ gɛt fɔ bi authoritative fɔ se, dis na di wan we wi de du, dis na di wan we wi want. Di sho na una gɛt am, bɔt di pipul dɛn we on di sho na di viewers ɛn di pɔblik. Nɔto izi tin dis fɔ du, more especially una de tray fɔ bring sɔntin we pipul dɛn nɔ wan de si na di kɔntri, according to una. Fɔ lɛ una tray fɔ kɔnvins pipul dɛn, una tun gɛt fɔ bi in a we fɔ lɛ dɛn nɔto onli se wet fɔ si. Yu no se Salon na ples we wi vɛri ad fɔ lɛ wi biliv. So i dipɛnd ɔn aw una de bring di mɛsej to di pipul dɛn. Dɛn wɛn di faynal stej put awt to wetin una dɔn ɛksplen, dat ɔlso go ebul ɛp. Wan ɔda kwɛstyɔn we a wan aks, yu no, ɛn we una no se unasɛf una gɛt fɔ tray fɔ no. Nɔto pan bad. With all due respect, wetin na una rileshɔnship wit di ɛntatenmɛnt indɔstri na di kɔntri, we dɔn ɔlrɛdi de ɔlmos skata? Bikɔs una de tray fɔ pik ɔp naw fɔ se, oke, lɛ wi bil a sosayti we wisɛf go ebul si. Wan ɔda tin we una tɔch bak, una se, oke, una disayd fɔ bring jɔj dɛn frɔm insay. Ɛn wan ɔf di panɛlist dɛn bin tɔk bɔt anɔda ɛkspiriɛns we dɛn bin gɛt frɔm sho frɔm Nigeria, Kenya, Ghana, ɛn ɔl dɛn ɔda tin. Una nɔ tink se wit dɛn ɛkspiriɛns dɛn de we dɛn pipul dɛn de dɔn gɛt, di wins dɛn we dɛn dɔn mek, di failure dɛn we dɛn dɔn mek, i go ɔlso bi impɔtant fɔ una, lɛ una at lis se, oke, lɛ wi si bɔt wetin wi go ebul bring frɔm dɛn pipul ya, so lɛ wi go ebul lan frɔm dɛn. A nɔ de se wi nɔ gɛt kɔmpitɛnt pipul dɛn na di kɔntri we a no se dɛn go ebul andul di sityueshɔn in tɛm ɔf jɔjin fɔ se, oke, dis i go bi dis. Bɔt una fɔ gɛt wan tin tu, a simila sho dɔn de tek ples na da kɔntri de, pipul dɛn go se, o, in fakt, no, dis wan ya so, dɛn jɔs put am de bikɔs ɔf wan ɔ tu, tri tins. Na jɔs a pis ɔf advays na in a de tray fɔ gi. Mi, a nɔ de intu di ɛntatenmɛnt biznɛs, bɔt a de luk intu di pas insidɛnt dɛn we dɔn apin na di kɔntri, we a no se wit dis sho, mebi i go ebul chenj di narativ ɔf aw pipul dɛn de viu aw tins dɛn de go. Dis go bi mebi di ɔpɔtyuniti fɔ lɛ wi se, a, lɛ wi gɛt biliv intu wetin wi de du ya. Di ɔda tin bak we a go wan tɔch intu wetin una de tray fɔ du de, a rili imprɛs ɔn di prayz, bikɔs dis na once in a lifetime. Bikɔs, yu no, a nɔ no if na di os we dɛn sho na di skrin de. Yɛ, na di os we dɛn sho na di skrin de. Ɛn dɛn di ledi frɔm, a nɔ no, di ledi se it is already furnished ɛn tin. A no se di microwave ɛn ɛvritin de de. Ɛn if Triple A in de fiks dɛn plɛnti, dɛn wi go de go wɔm am de. Kɔngratyuleshɔn. A wish una di bɛst. A op se una go ebul kɔlaboret wit ɔda pipul dɛn we nɔ ivin gɛt intrɛst. Yu no, we yu de stat tins, yu nɔ de ɛkspɛkt lɛ ɛvribɔdi ɛmbres am, mɔ ɛspɛshali usay wi ɔl kɔmɔt. Yu gɛt fɔ de mit pipul dɛn we ivin dɛn gɛt intrɛst, dɛn go de kritisayz am. But let's calm down the tone. Nɔto se na so wi put am, na so wi want am. If dɛn want, dɛn kam. Nɔ, nɔto dan de. Na wi. Wetin na di rileshɔnship bitwin una ɛn di mobayl kɔmpani dɛn de? Bikɔs unasɛf, una fɔ gɛt wan tin at di bak ɔf una maynd. Tide di tɔp ɔp, i dɔn tɔn bɔy pikin. So ɔl dɛn tin dɛn de, wi gɛt fɔ no dɛn. Bikɔs nɔto onli di wan dɛn we gɛt fɔ de insay di os, we gɛt fɔ gɛt intanɛt. Ɛn unasɛf no se ilɛktrisiti na anɔda chalenj to dis tɛm ya, so una de kam mek di sho. A wish una di bɛst. Congratulations in advance. A op se dis go chenj a trajectory of Sierra Leone, we wisɛf go de na di map. Wi gɛt pipul dɛn naw we wi go sidɔm, wi se, "O, waw, wi gɛt pipul dɛn de." Bikɔs wi de biɛn, lɛ wi se, lɛ wi bi vɛri frank to dat, we wi kam in terms of entertainment. Bɔt wit dis wan we una de tray fɔ du, a de wish una di bɛst. Mi na di prɛsidɛnt of Ashiba Corporation frɔm Japan. A ɔlso wan sɛn a mɛsej to wan ɔf una patna dɛn we de de, Preso Koroma. A nɔ no am, but there is a company here we gɛt intrɛst intu am. So if una go ebul mek a link bitwin mi ɛn Triple A, lɛ a gɛt in kɔntakt wit am, dat ɔlso go bi a very good advantage for us na ya so. Wi gɛt an establishment na Sierra Leone de we wi de dil wit di JICAs ɛn di Caritas. Dɛn de si in gud jɔb we i de du wit prison reforms ɛn ɔda ɔda tin. So dɛn aks, bɔt a nɔ no am. A onli de si am ɔn social media ɛn dis. So we dɛn bring in kes, a se, oke, dis na an opportunity. Mebi a go ebul ɛksprɛs dat to una tu, we una go ebul ɛp. A wish una di bɛst. A wish una ɛvri gud tin we una tink fɔ da kɔntri de, so lɛ i divɛlɔp, lɛ i bi intu di map so dat wi ɔl go ebul ɛnjɔy am. A de, a dɔn dawnlod di ap ɔlrɛdi. A wan si di stas. Thank you very much. Thank you very much, Jonathan Goodrich. Yɛs, Preso Koroma, wi go mek di linkage. He is part of King's Empire, the organizers of this House of Stars, and also he's part of Sierra Network. So just consider it done. Okay. All right, thank you. Wɛl, a tink se no nid fɔ kam wit di ɔganayza dɛn, bikɔs na jɔs Goodrich frɔm Japan. Na in jɔs gi yu ɔbzaveshɔn. All right. Na so wi go lɛf di House of Stars tide. Bɔt bifo wi go, mebi sɔntɛm yu nɔ bin de we wi ple di advat fɔ di House of Stars. Lɛ wi jɔs ple am kwik. Yɛ? Lɛ wi ple di advat kwik. Lɛ yu si wetin de in stɔ. Well, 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 well. As you guys can see, the House of Stars, the Winai House for the House of Stars reality TV show has been completed. We are now at 90%. So, di wan dɛn we bay fɔm, wan pan una de we na di wina. Ɛn yu gɛt fɔ rili ɛnjɔy this beautiful environment. Take a look. The number one DOP, Mr. Lovett, will take a tour with you. Launch my dream, fame is business. House of Star prize big, if you part of this, no regret. Launch my dream, cash my talent. Mɔni de wit yu, motoka wit yu, plus big cash. Kings Empire coming with House of Star. Ose motoka plus money. Don't waste time, just hurry. Kings Empire coming, House of Star. Ose motoka plus money. Yu dɔn gɛt ɔpɔtyuniti, just in case yu nɔ bin si am we wi ple am earlier before the start of the program. Na di os dan de o fɔ di wina. I kam wit a ka. I kam wit 100 million old leones for the first person. The second person, 50 million old leones. The third person, 25 million old leones. Yu tink to se yu gɛt sɔmbɔdi we nid fɔ de insay di os, we nɔ gɛt di golden buzzer? Wɛl, nɛks Mɔnde, na in di votin de stat. So yu no wetin fɔ du we di votin stat. Vot fɔ di pɔsin we yu tink to se dizav am. A de si difrɛn difrɛn pipul dɛn. Team Drip. Yɛ. So dɛn gɛt Team Drip, a si Team Education. Oke. No wahala. Yu tink to se yu gɛt pɔsin? Team Education. Kɔnte se di fɔsman gɛt tumɔs. Bra. Na fɔsman o. Nɔ fɔgɛt dat. Yu ala sheb? Yu ala sheb? Oke. Luk lɛk se Moye Musa wan kam insay dis. Una ɔl we kam let, una kam, mi tu de kɔmɔt ya. Tide misɛf gɛt ɔlide. Yɛs, Moye Musa. Yeah. First of all, a want fɔ congratulate di wan dɛn we na di organizers fɔ dis House of Stars. Ɛn a pre dat aw yu si dɛn dɔn stat am so, di sho go bi a success. Ɛn wan tin we a de wish fɔ is, wi dɔn gɛt bɔku difrɛn sho dɛn. A nɔ de kɔmpia. Wi dɔn gɛt bɔku difrɛn sho dɛn we dɔn kam ɔp na Salon. Bɔt di wan big prɔblɛm we wi dɔn de gɛt is wi nɔ de ebul fɔ menten dɛn. Whatever the reason is, I don't know. But at least mek wi ebul fɔ gɛt a program or like this type of project we ɛvri ia i de kam ɔp if na so dɛn dɔn sɛt am ɔp. Just for example, lɛk aw wi kin wach di Big Brother show, no matter what, they will come up, even when, you know, COVID crisis bin de. So my own advice to them is, lɛ dɛn, a no se dɛn go dɔn du sɔm inquiries why wi nɔ ebul fɔ menten dɛn program dɛn de, bikɔs wi kin du am wan, tu tɛm, dɛn i jɔs silɛns lɛk dat. ɛn so dat dɛn go ebul fɔ lan frɔm sɔm ɔf dɛn rizin dɛn de way wi nɔ de ebul fɔ menten dɛn program dɛn de. Whatever de influence dɛn program dɛn de, either politics or any other thing, a pre ɛn a op dɛn de ebul fɔ put dat de in ples so dat dɛnsɛf nɔ go fɔl viktim. Ɛn wan tin we a want fɔ lɛ di ɔganayza dɛn no as well is, dɛn af-af critics frɔm pipul we de kɔmɔt ɔl ova, dɛn nɔ nid fɔ bi ignored. Those are the people we kam pan voting, we kam pan ɛnitin, dɛn de kɔntribyut a lot. Ɛn we wan critic kɔmɔt frɔm wan, tu pɔsin we probably wan pɔsin dɔn no, mɔs no se na so di jɛnɛral de du. So sɔm ɔf dɛn tin dɛn, ivin if una nɔ du ɛgzaktli wetin di pipul dɛn want, a biliv se dɛn fɔ de ebul fɔ gɛt constant engagement, especially na di social media we ɛvribɔdi yus to, so dat pipul we ignorant bɔt certain tin dɛn, dɛn go gɛt am klia. If wi kip assuming sɔmbɔdi sɔpoz fɔ no dis, or you look at the actual definition of wetin, for example, star is, ɛn yu nɔ tray fɔ ɛksplen am to di pɔsin, bikɔs assumptions dɛn dɔn de kam a whole lot frɔm di screening, we dɛn se House of Stars, sɔm pipul fil lɛk, o, sɔm pipul dɛn we de de, dɛn nɔ sɔpoz fɔ ivin de de because they are not stars. But the question is, di grup ɛnd ɔp fɔ kam dɔŋ fɔ ɛksplen to pipul dɛn way dɛn kɔl am House of Stars ɛn udat dɛn dɛn kɔnsida as stars ɛn pipul dɛn we kwalifay. A don't know if dɛn du am, bɔt if dɛn nɔ du am, di program jɔs de stat ɛn i nɔ go fa yet. Lɛ dɛn ebul fɔ de engage pipul dɛn constantly so dat pipul go gɛt ɔndastandin ɛn mek dɛn nɔ ignore sɔm ɔf dɛn af-af critics dɛn, bikɔs dɛn sem critics dɛn bin dɔn de kam in sɔm difrɛn difrɛn projɛkt dɛn we dɔn kam na da kɔntri de. Because some of them were ignored, ɛn wi stil nɔ ebul fɔ menten at least one flagship program. Ɛn a pre dat i nɔ go apin so wit House of Stars. Di prayz i gud, ɛksɛpt lɛk na da os de nɔmɔ sɛf dɛn gi. I pawaful, yu no, fɔ lɛ dɛn go ad mɔ mɔni on top, that is a, you know, is a big plus. Ɛn a pre di tin ebul fɔ kɔntinyu. Ɛn jɔs dat di critics we de kɔmɔt frɔm di general public, a de se am egen, dɛn nɔ fɔ ignore am. People will always criticize until you make them understand exactly why you do this. Ɛn a biliv se na di rɛspɔnsibiliti fɔ engage the people because they are making this show not only for the winner, but even the viewers dɛn, fɔ lɛ dɛn ebul fɔ ɛnjɔy am ɛn lɛ i bi wi yon kɔntri yon. Thank you so much. Thank you very much, Murray. Rayt. Wɛl, di little we a no, a no se yɛs, di criteria bin known, bɔt sɔm man bin fil to se i go fɛn a we arawnd am. Criteria simpul, 10,000 followers. Yɛs, a no se di CEO Val, maybe i, bikɔs ɔf wetin i tink se i de put ɛn ɔl di ɔda investors dɛn, wetin dɛn put ɛn wetin pipul dɛn de tɔk, ɛn nɔto dat dɛn stand fɔ, maybe that's why. Yɛ, wi go arenj da wan de. Wi go arenj da wan de. Yɛs. A no, a ɔndastand, a ɔndastand. Bɔt lɛ pɔsin nɔ yuz am naw fɔ jɔj di sho. Nɔ. Bikɔs mi na Team Wambun. Yɛs, misɛf gɛt fɔ de insay di os. Team Wambun. Wan grin bon. Yɛs, na mi gɛt di star prize. Seriously, na mɔs pipul we kɔntakt mi, Triple A, yu nɔ go endorse mi? A wan go insay di os. Wɛl, if a endorse 20 pipul dɛn, ɛ? Team Wambun. Emily, yu se na Team Happiness yu de. Udat na Happiness? Ɛ? Udat na Happiness? Yɛs, Team Wambun na mi, di ambassador, di former extraordinaire. Una go jɔs si mi apia insay di os. Wet. A nɔ no sɛf. Mo Musa na Team Zero. Alfina Emma, na in na Team Happiness. Team Six Pack. Team One Bone. Ah! A de win am ma, Team One Bone. Team Drip. Ah. Drip nɔ bɛtɛ, lɛk aw yu si Salon dɛn lɛk fɔ gi drip, so di drip de dɔn bifo tɛm. Team Farmer. Dɔkta Isatu nɔ yɛri o, yusɛf nɔ yɛri. Team Education, Team Confused. Abusul se, i se sɔm man dɔn pul an bifo ivin di yagba de stat. Naw a jɔs op se da drama we wi kin si afta, i nɔ apin pan dis wan. Seriously though. I'm hopeful. Margaret Ballard se 10,000 followers on Facebook. Not on Facebook, on all your social media handle. Added. Nɔ de mek pɔsin a star. Bikɔs sɔm pipul de bay followers na Facebook. Yu bay am, pas yu Facebook nɔ si am, we dɛn si am, dɛn de pul ɔl. Yɛs, Facebook. We yu bay followers, na tɛm nɔmɔ yu de tek, dɛn de tek ɔl bak na yu an. Mi yɛri tu se, I mean, in bin de tink se mi na Team Void Vote. Mata, yu nɔ bin se na Team Sidon Luk. Nɔ, mi na Team One Bone. Di void vote, wi nɔ de kam wit da wan de insay ya. Na Margaret, da nem de nɔ go chenj o. Ustɛm egen? It's House of Stars. Ɛn de bil am. Dis na season 1. Lɛ yu si, afta season 1, lɛ wi si wetin season 2 de kam wit. Team Typhoid Fever. Hey, Alhaji lɛf. Omar na Minneapolis se in na Team Independent Observer. Yeah? Team Independent Observer. Na de in de. Team One Bone. Triple A, we really need to know who that star is according to the criteria. 10,000 followers. Na di sho na in de mek yu a star. House of Stars. In your own way, you are a star. Bɔt di sho na in gɛt fɔ mek yu a star. In your mind, yu na a star. Bɔt di sho na in de mek yu a star. Ɔlrayt. Team One Bone. Wɛl, i luk lɛk se a nɔ wan kɔmɔt ya. A de kam kɔmɔt ya. Wɛl, a tomorrow. Minneapolis. Yɛs, Team Independent Observer. Wetin yu gɛt, sa? I know. Thank you, sir. Yu no, dis stɔf ya na sɔm gud stɔf dis. Bɔt yu no, we yu want bring pipul ɛn stɔf, a no da gay we de na Japan bin mɛnshɔn bɔt dis. Dis na fɔ wi ɔl gudnɛs. A no se na da gay de na di CEO ɔ di pioneer fɔ dis patikyula stɔf. Bɔt ɛvribɔdi we kɔmɔt Salon want fɔ si tin dɛn lɛk dis fɔ lɛ i go bifo. So in the initial stage, even not to the initial stage sɛf, yu nid fɔ ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ kam insay. Yu no, i jɔs tan lɛk se, wɛl, lɛ a jɔs gi yu wan ɛgzampul. Wan tɛm a go na Freetown, dis ledi de kam sɛl gi mi paynapul. A nɔ tes di paynapul sɛf, a nɔ du natin. Bɔt di we we i dɔn sɛl dis paynapul to mi. Yɛs, hold on, yeah. You going to bed now? Hold on, hold on, please. Yeah. Go to bed, I'm on the phone, okay? I'll talk to you later. Good night. What kind is on special? Specially? I'll talk to you. House of Stars. Oke. So a de tray fɔ gɛt am. Dis ledi, yɛ. Dis ledi dɔn sɛl gi mi dis paynapul in a way we a nɔ ebul fɔ rizist am. Yu ɔndastand, ɛ? I kam dɔŋ in a way. I min, na mi go luk di paynapul, di paynapul rayp, i gud, i luk gud lukin, yu no. Bɔt di we we i sɛl am to mi, a nɔ ivin wan no wɛda dis paynapul swit ɔ nɔ at that particular moment. Yu no, pas we mi go fɛn ɔt naw se dis paynapul nɔ swit. Yu ɔndastand? Bɔt dat nɔ privɛnt mi frɔm bay am. Bɔt di we we yu de sɛl tin dɛn, na da we di pipul dɛn de kam to yu fɔ bay. Yu no, so da gay na Japan bin mɛnshɔn bɔt dat. Dis na initial stage of this stuff. A no se ɔda sho dɛn bin dɔn kam. Bɔt wi ɔl we kɔmɔt na da kɔntri de kin wan si tin dɛn we rili de prɔspa. So lɛ dɛn sɛl di stɔf to wi fayn, yɛ. Wi de, lɛk a dɔn se, wi de na di indipɛndɛnt tim. Wi de ɔbzav na di kɔna. Thank you, sir. Thank you very much, sir. You're welcome. Yeah. Rayt. Lɛ wi lɛf ya. Wi go de kawnt dɛn ɛniwe. Wi go de kawnt dɛn. Wi go si us pat usɛf go ebul ple insay di os. Mi na Tim Wanbon. Yɛs. But it's refreshing today, though. Just talk about something different. Ɛ? Salone wi dɔn yus to tin dɛn we nɔ kɔrɛkt, te ivin wetin we kɔrɛkt kam. Na tin dɛn we nɔ kɔrɛkt naw de bring. Abusu se na Team AU Observer. Yɛ? Wɛl, I want that. Margaret Ballard se in pul an. So ivin mi, yu nɔ de vot fɔ mi. Wi dɔn gɛt kes, Margaret, mi ɛn yu. Ivin do a dɔn tɛl yu se mi na Tim Wanbon. Ɛ? Shout out to Desmond Finney in the house. A dɔn tɛl yu se mi na Tim Wanbon. Yu se yu nɔ de vot fɔ nɔbɔdi. A de wach yu. Na so a gɛt sɔmbɔdi we a de wach rayt naw. A du sɔntin, i tɔk sɔntin. Like 2 years ago on this social media platform. A de wach. Di de we i de kɔmɛnt, why? Fambul, una go yɛri mi. Yɛs. Di de we i de kɔmɛnt. A lɛk na prez kɔmɛnt naw. Di de we i de mistek kɔmɛnt. Mi, a no se i de wach. I de wach rayt naw. I nɔ tɔk. Bɔt di de we i de kɔmɛnt, as i kɔmɛnt so, a de gi am da pɔpyulariti de we i de fɛn. Yɛs. Na di tɛm we a stat de ɛksplɔ wit Triple A, i se sɔntin. Mi, a no se rayt naw i de wach Explore with Triple A. Lɛ a tɔk am naw, lɛ sɔm man nɔ fil to se na ya. Ɔlrayt. So di de, bɔt ɛniwe, yu no se wi nɔ bin sayn ɔf fayn yet. Wi gɛt di CEO insɛf, i dɔn kam bak. Yɛs, Val, yu wan lɔk di domɔt fɔ wi? Ɛlo. Aha, wi de gɛt yu naw, yɛs. Lɔk di domɔt fɔ wi, lɛ wi kɔmɔt ya. A de layv ɔ? Yɛs, wi de layv, bɔt jɔs lɔk di domɔt fɔ wi. Bikɔs wi bin tɛl gudbay, bɔt wi nɔ bin tɔk am fayn. Yɛ. A jɔs want fɔ se to pipul, lɛ dɛn stay tuned and stay focused on the show. Wi na pat ɔf di indɔstri ɛn wi gɛt a lot of big pipul dɛn as wɛl na di indɔstri we de wok wit wi, we de gi wi advays, ɛn wi prɔmis Sierra Leonean wi nɔ go fel dɛn ɛn wi nɔ go lɛt dɛn dɔŋ by the grace of God. Wi so, so humble, ɛn dis sho na di pipul gɛt am. Wi nɔ go du am witawt di pipul. Wi dɔn go tru a lot na di kɔntri all these years, for over a decade, and I believe se it is time fɔ lɛ wi rilaks smɔl and enjoy some free mindset. So Sierra Leonean, a want fɔ se bye-bye, and thank you for listening and supporting our brother and following him. Thank you very much, and continue fɔ stay tuned. All right. Thank you very much, Val. Yes, sir. All right. Wɛl, a op se yu at dɔn kol naw. I dɔn lɔk di domɔt fɔ wi. A biliv se na di bɛst we da wan de fɔ lɔk di domɔt. Nɔto so? Lɛ wi lɛf am so nɔmɔ naw. Yɛ? Wi go de ya bak tumara. Yu we kam lɛt, Christiana May. Na naw yu de rich ya. Wi gɛt kes. Bɔt a gɛt fɔ luk fɔ di chif we a fɔ go put di brɔda to. All right. Till we meet again. Na so Triple A de se, tata.